Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam, jak wyczyścić tutaj USB czy ładowanie typu C w LG G6. W tym przypadku ten model właśnie służy mi do nagrywania filmów, praktycznie wszystkich, z franiami, z poradnikami samochodowymi, jak i również tutaj poradnikami demontaży telefonów komórkowych, klasycznych i dotykowych. No i niestety przyszedł czas, by go naprawić, bo no, niefortunnie tutaj się po prostu nie ładuje. Jest taka usterka, że wyskakuje mi tutaj kropelka, że jest po prostu USB, port ładowania po prostu zawilgocony, jakaś jest po prostu na nim jakiś czujnik i w ten oto sposób pokazuje mi. Teraz nagrywam drugim LG G6, ale ten drugi właśnie ma problem właśnie z aparatem zbliżeniowym, ale w tym przypadku jest wszystko ok, więc postanowiłem go zrobić, bo czymś oczywiście muszę przecież nagrywać, a LG G6 naprawdę jest świetnym telefonikiem, który jest według mnie w ogóle niedocenianym telefonikiem i taki telefonik można naprawdę kupić sobie za około 300 zł, naprawdę w bardzo dobrym stanie. No i też Wam po prostu polecam taki telefonik, gdyż telefoniki same budżetowe w okolicach 1000 zł, moim zdaniem, jeśli chodzi o parametry aparatu i wideo nagrywania, są znacznym kilka poziomów po prostu niżej niż ten LG G6. I przechodząc do tematu, do naszego tutaj portu ładowania, ja sobie zrobię tak troszkę chałupniczo, zobaczcie, naleję sobie wódeczki bądź spirytusu. Oczywiście najlepszy tutaj byłby pewnie spirytus i sobie wyczyścimy tutaj ten port typu C. Ja sobie już to wszystko zdemontowałem. Na pewno będzie poradnik pewnie w przyszłości demontażu tego LG i za pomocą wykałaczki, najlepiej wykałaczki, dlatego że jest to materiał dość miękkawy. Jeśli wykałaczka byłaby plastikowa, to też było pewnie ok. Tutaj nie radziłbym na pewno metalowym narzędziem tego próbować. I zobaczcie, tutaj sobie nurkujemy i tutaj na sam full sobie jedziemy z jednej i z drugiej strony czyścimy te wszystkie złącza, styki tego tutaj portu ładowania typu C. Tutaj musimy sobie oczywiście dobrze to wyczyścić, widzicie, z wszystkich stron, sobie przechodzimy dokładnie i też może wypadałoby tutaj na samym końcu, zobaczcie, też tam tutaj złącza, też tu jest wszystko lutowane. Tu w tym przypadku nie przybliżam, żeby ładnie wyglądało, bo tak wspomniałem wcześniej, jeśli chodzi o ten zbliżeniowy aparat, jest też tutaj do wymiany, bo jest też coś się po prostu uszkodził. Tu sobie ładnie wyczyścimy. Też tutaj wewnątrz sobie czyścimy. No i tak czyścimy z 5 minut, czy tam ile dokładnie sobie wyczyścimy. Ja już tutaj poprawiałem wcześniej i miałem czarny tutaj nalot, taką ziemię i tak dalej. Oczywiście też to dotyczy również innych telefonów komórkowych z portem ładowania typu C oraz innych modeli, innych marek, na przykład iPhone'ów i tym podobne. Teraz sobie to wysuszymy. Wysuszymy sobie może suszareczką. Tutaj możemy jeszcze użyć sobie sprężonego powietrza do tego. Powietrze sprężone. Tylko tutaj raczej się tego nie używa, dlatego że można przez to tutaj sobie zalać po prostu elektronikę w telefonie, gdyż wiadomo, że przy nieodpowiednim po prostu używaniu tego powietrza wydobywa się po prostu ciecz. I teraz sobie działamy, wysuszamy nasz port suszarką.
Teraz sobie sprawdzimy, czy w ogóle to coś w ogóle dało, te czyszczenie. Tutaj tego USB typu C. Jeśli to nic nie dało, to musimy niestety wymienić sobie cały ten port ładowania. Zobaczymy sobie za chwilę. I teraz chwila prawdy. Jak widzicie, w tym przypadku niestety to nic nie dało. Cały czas pokazuje kropelkę, więc tutaj port ładowania będzie po prostu do wymiany. Za chwilę Wam pokażę dokładny demontaż tego telefoniku, by dostać się w ogóle do portu ładowania. I teraz sobie zdemontujemy poprawnie tutaj LG G6 flagowy model od LG. I żeby tutaj ściągnąć sobie, dojść do baterii, to musimy podgrzać tą ten plecki, tylną obudowę. Oczywiście najlepiej domowym sposobem zrobić to z suszarką, więc sobie podgrzewamy. Sobie grzejemy w jednym miejscu dość długi okres czasu oczywiście. Ja w moim przypadku już mam to wszystko zdjęte. Podważamy, załóżmy w jednym miejscu, tutaj sobie szukamy. Można to zrobić jakimś tutaj cienkim metalowym narzędziem, tu delikatnie w jednym miejscu na przykład. A później na przykład jak zrobimy ten kawałek tam podważonego plastikowego tutaj tyłu, to sobie po prostu jedziemy z wszystkich stron dokładnie, powolutku. Chodzi po prostu też o to, by przy takim tutaj demontażu tej tylnej plecków, żeby po prostu, spójrzcie, żeby tutaj nie odkleić tej farby wewnątrz, bo później oczywiście przy ponownym montażu niestety ta klapka straci urok, no a tego chyba byśmy po prostu nie chcieli, więc sobie tutaj jedziemy z wszystkich stron, wyciągamy. Tutaj nie bójcie się, bo z tyłu nie ma nic. Tak naprawdę, żeby coś uszkodzić, jakąś taśmę, wszystkie klawisze są tutaj połączone wraz z tyłem, tak samo to złącza styki do włączania telefoniku. Odkładamy sobie na bok i teraz zobaczcie, wszystko mamy już tak naprawdę jak na dłoni. Tu potrzebujemy Torxa, nazywa się dokładnie PH30, takiego używam w tym przypadku. I odkręcamy sobie śrubeczki. Tu jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tutaj ta jedna jest schowana, więc miejcie to na uwadze, bo tutaj odkleiłem sobie tasiemkę osłaniającą. Więc sobie odkręcamy wszystkie. Tutaj głównie chodzi o to, żeby, tak jak wspomniałem wcześniej, wymienić sobie gniazdo ładowania. W moim przypadku muszę to zrobić, gdyż niestety czyszczenie nie pomogło. To powiem jeszcze, że jeśli chodzi o eksploatację tego telefoniku, to tutaj go nie oszczędzam. Wiadomo, dbam o niego, żeby po prostu wyglądał wizualnie ładnie, ale jeśli chodzi o, nie wiem, temperaturę powietrza, jeśli chodzi o warunki atmosferyczne, deszcz i tak dalej, to powiedziałbym, że go nie oszczędzam i pewnie w tym przypadku po prostu jakaś wilgoć się dostała i uszkodziła port ładowania. Odkręcamy sobie drugą śrubeczkę, czy ostatnią śrubeczkę już. I tutaj mamy chyba wszystkie odkręcone, więc sobie podważamy. Tu sobie podważamy, widzicie te elementy zasięgu. Tu najlepiej widzicie, są takie punkty wypustkowe. Zobaczcie. Tu jest jedna, tu jest druga, trzecia. No i tutaj samodzielnie nam wszystko wyskoczyło, pięknie. Tak to wygląda. Tutaj od zasięgu zobaczmy. I teraz musimy jeszcze odłączyć całą płytę główną, żeby to zrobić. No to zobaczcie. Tu jest jedna, druga. Tu jest bateria, też uważajmy.
Bateria, tak. Jest. Pamiętajcie oczywiście o wsówce. No tutaj bardzo jest ważne, żeby ją wcześniej wyciągnąć przez demontażem płyty, bo można po prostu uszkodzić, powyginać. Tu sobie oczywiście musimy wyciągnąć. Tutaj dość ciężko mi się zaczęło. Muszę nacisnąć. Dobra, już jest, wyciągamy sobie. Tu widzę, że już ktoś uszkodził ją w jednym miejscu. I następnie zobaczcie, jak to dokładnie wygląda. Tu jest aparat przedni. Ciach. Bateria jest. Wszystko wyciągnięte, widzimy pięknie. Więc teraz sobie podważamy całą płytę, usuwamy ją. Tu się blokuje, widzę. O, właśnie w tym miejscu. Tutaj w tym miejscu się blokuje. Widzicie? Więc sobie ją musimy... O właśnie, do góry. Tu jest. I wyciągamy ją sobie całą. Dobra, i teraz zobaczcie, jeśli chodzi o demontaż, nie wiem, wibracji, jakichś czujników, głośniczka od rozmów. Tu już nie będę mówił nic, bo jest bardzo proste. Tak samo baterię. Aczkolwiek baterię możemy sobie za chwilę wymienić. I jeśli chodzi o port ładowania, jest w tym miejscu. Dokładnie jest w tym miejscu. Tutaj nie podważamy go pod tą przez tą płytkę, bo można to uszkodzić, tylko pod spód, pod nią. Zobaczcie. Tu pod spód. O właśnie. Pod spód łapiemy i wyciągamy. Widzicie? Bardzo prosto. I już mamy cały port ładowania w LG G3. W niektórych przypadkach niestety nie jest to płytka spojona oddzielna, więc musimy to lutować. W przypadku LG G6 bardzo fajny telefon, jak tak mówiłem wcześniej, do nagrywania tutaj nagrywania wideo, robienia zdjęć. Jest naprawdę cudownym telefonikiem, bardzo topowym, że tak powiem, już nawet w dzisiejszych czasach. I kosztuje nawet, możecie go wyrwać nawet w 350 zł używkę. I na pewno będzie o wiele lepszy jak te topowe, no, te budżetówki za 1000 zł. To Wam gwarantuję na pewno. I jeśli chodzi o baterię, jeśli chcielibyśmy w ogóle ją zdemontować, o tu jest właśnie aparacik przedni. Tutaj, żeby zdemontować baterię, ona jest tutaj bardzo mocno klejona. Zobaczcie. I on się tutaj bardzo ciężko wyciąga. Tu trzeba uważać bardzo, widzicie? Do tego posłużymy się, już Wam tutaj powiadam, ja tak zawsze robię bynajmniej, kartą tutaj jakąkolwiek starą, płatniczą, czy pozostałościami z sieci. Tu sobie ją po prostu wpinamy i próbujemy po prostu wjechać całą tą kartą w głąb baterii. Tam są oczywiście chyba dwie plastry taśmy. Tam raczej nie ma nic takiego, żeby można było po prostu uszkodzić telefon. I ciach, mamy to. Oczywiście to nie jest jakieś profesjonalne podejście do tematu. Tu wszystko robimy w domowym zaciszu, także cokolwiek będziemy mieli przy sobie, taki demontaż przeprowadzimy, widzicie? Więc nie potrzebujemy tutaj serwisu zaawansowanego. Myślę, że spokojnie sobie z takim poradnikiem poradzicie. I tutaj zobaczcie, klej jest tutaj bardzo wytrzymałem klejem. Ała, ja sobie wbiłem tutaj kolca. Dobra. Tu jest i bateria przy okazji wymieniona. I tak wygląda bateria w tym LG, żebyście sobie tutaj mogli spisać. LG BL-T35. To w ogóle nie mogę zobaczyć ostrości w tym aparacie. Tragedia jest. Mam nadzieję, że to wszystko było zrozumiałe w tym poradniku, jeśli chodzi o demontaż LG G6 i wymianę przy okazji
baterii oraz gniazda ładowania. W tym telefonie naprawdę to jest to bardzo proste, wystarczy śrubokręt krzyżakowy, jak się wyciąga go, tutaj wyciągamy sobie kartę SIM, oczywiście tutaj jest to w zestawie, więc nie ma z tym problemów, i odrobinę chęci do takiej naprawy. I to wszystko. Do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Cześć.